A esta hora vamos a saludar a nuestro neurólogo de cabecera, el doctor Leonardo Bello. Doctor, ¿qué me opina de esta canción que nos pusieron el día de hoy? Acá lo tenemos muy consentido usted. Bueno, buenas tardes a todos, a toda la W. Muchas gracias por la invitación nuevamente. Y la canción muy buena. A mí me gusta mucho la música. Soy bastante amante de la música. Por eso es que lo consentimos aquí a usted, doctor. Gracias por siempre estar con nosotros los miércoles. Doctor, el tema del día hoy hace referencia a los ronquidos y nosotros vimos en su Instagram, y quiero nombrarlo para que las personas lo sigan, que es doctor raya al piso Bello, con B larga, como de bello, de hermoso, ¿no? Doctor Bello, donde usted hacía un video muy interesante sobre los ronquidos y a nosotros nos generó la duda de cómo hace uno para saber hasta qué punto es normal un ronquido y quisiéramos que usted hoy nos explicara. Bueno, muy bien. Bueno, los ronquidos, podemos hablar de un ronquido simple que puede aparecer en más del 50% de la población y que no significa una enfermedad. Cuando no hay enfermedad, cuando uno define enfermedad, la define como el conjunto de signos y síntomas que obedecen a una o múltiples causas. Entonces, cuando la persona solamente ronca, no tiene ningún síntoma, no se queja de nada, no tiene ninguna alteración, tiene un buen estado de salud, podemos decir que es un ronquido simple. Sí, eso lo llamamos simple. Pero cuando ya aparece algún tipo de manifestación, algún síntoma, algo que tiene el paciente que se aqueja, dolor de cabeza, pérdida de peso, pérdida de memoria, hipertensión arterial o algo, y hay ronquidos, ya empezamos a pensar que eso ya deja de ser un ronquido simple para convertirse en una roncopatía, o sea, ya el ronquido es algo anormal que puede estar haciendo parte de una enfermedad o puede ser una enfermedad primaria también ese ronquido. Pues doctor Leonardo, antes de irnos con los oyentes, yo aprovecho para hacer mi pregunta porque ya después no me dejan. Entonces, yo quisiera saber, doctor, la técnica que uno tiene, que es de hace muchos años, que usted le dice, no, muévalo y ya deja de roncar. Y uno a veces lo mueve duro, deja de roncar, funciona la técnica y luego otra vez empieza esa roncadera. Entonces, que esa solución momentánea me imagino que está mal. Sí, eso es una medida rápido, pero lo que llega rápido se va rápido también. ¿Qué pasa? En las fases profundas del sueño, todos los músculos del cuerpo sufren un evento que se llama atonía, o sea, pierden el tono muscular, se vuelven muy flácidos, dejan de funcionar, no se contraen. Y eso que sucede cuando despierta la persona, esos músculos otra vez se vuelven a mover, el ronquido pasa momentáneamente, pero entra rápidamente en una fase profunda del sueño y vuelve a aparecer el ronquido en ese caso. Entonces, es una medida rápida que puede servir en el momento, pero no va a quitar del todo los ronquidos, o sea, siempre hay que buscar la causa. A esta hora nos llama don Rubén. ¿Usted dónde se encuentra y cuál es su consulta para nuestro especialista? Don Rubén. Doctor, muy buenas tardes, hablo de Cartago Valle. Mi pregunta es, doctor, lo que pasa es que pues yo siempre me acuesto a dormir y ronco bastante, pero no respiro con la boca abierta, o sea, si una persona sana, pues no tengo una enfermedad, no sufro ni corazón ni nada, practico deporte, no tengo sobrepeso, pero sí, cuando noto que cuando hago deporte y cuando me tengo que exigir físicamente, no puedo estar con la boca cerrada, sino y lo mismo es cuando duermo y ronco mucho, entonces ¿qué hay que hacer de eso? Bueno, entonces primero que todo eso está normal, hay que mirar de pronto, Rubén, si es fumador, si es una persona fumadora, por ejemplo, puede tener una resistencia a las vías respiratorias altas y eso hace que pase en la noche con mucha dificultad el aire. Hay que mirar también que no tenga un defecto en lo que llamamos la vía respiratoria alta. La vía respiratoria alta la comprende lo que es la nariz y parte de la faringe y la laringe. Eso es lo que llamamos la vía respiratoria alta. Puede haber algún tipo de alteración. Usualmente la encontramos más hacia la faringe, ¿sí? La parte posterior de la faringe. A veces las posiciones del cuerpo, por ejemplo, yo personalmente ronco cuando me quedo dormido boca arriba. Yo tengo un ronquido simple que es en el decúbito. Cuando me acuesto en medio lado ya ese ronquido no aparece. O cuando me acuesto boca abajo también no lo voy a presentar.
Pero entonces ahí hay que mirar muchas cosas, Rubén, porque está anormal, eso no es normal, y hay que entrar a buscar la causa, qué es lo que está sucediendo, que pueden ser varias. Bueno, doctor, siempre preguntan los oyentes, pero es que usted es todo un fenómeno. Y ahora Daniel Calderón, que es la persona que nos ayuda en producción, se metió a cabina y dijo, no, es que yo tengo que preguntarle. Así que Daniel, adelante. Gracias, doctor. Doctor, yo tengo una niña de 3 años y ella a veces por la noche ronca mucho. Entonces no sé si es de preocupación o me estoy alarmando por algo que puede ser normal. Bueno, en los niños toca mirar, la primera causa de ellos es que vaya a tener una hipertrofia de las amígdalas, ¿sí? Hay que mirar, usualmente ellos roncan es por defecto en su vía respiratoria alta. A veces no es una vía respiratoria alta que está muy madura, todavía falta y más crecimiento. En los prematuros también es usual encontrar esos ronquidos. Usualmente no es de preocuparse, no es de alarmarse, no es una cuestión muy grave, es algo anormal, eso sí, pero hay que mirar la vía respiratoria alta cómo está. Eso puede ser de la mano de un pediatra, la primera opción para hacer. Doctor, bueno, aquí los oyentes, como usted sabe, siempre están escribiéndonos al WhatsApp al 317-666-9283. Y aquí nos escriben, muy buenas tardes, mi esposo deja de respirar por algún tiempo y luego respira tan fuerte que me despierta. ¿A qué se debe esto? Muchas gracias. Bueno, puede que esté haciendo algo que se llama apnea del sueño. Como estamos hablando de los ronquidos están en el 80% más o menos de las personas que tienen apnea del sueño. ¿Qué es una apnea del sueño? Normalmente cuando dormimos nuestros parámetros vitales bajan bastante, nuestra frecuencia respiratoria, nuestra frecuencia cardíaca, la presión arterial. Entonces en este caso la frecuencia respiratoria baja, nosotros dejamos inclusive de respirar, no pasa aire por la vía respiratoria, que puede llegar hasta unos 10 segundos más o menos, pero eso no puede suceder más de 4 veces en una hora. Eso es una apnea que todos hacemos, que dentro de lo normal. Pero cuando yo tengo ya apneas más prolongadas, cuando las tengo más de 4 veces en una hora, cuando ya desaturo, o sea, cuando la presión del oxígeno disminuye en la sangre, y cuando tengo esos eventos respiratorios donde empiezo a roncar muy fuerte, ahí eso ya se está convirtiendo en una enfermedad, porque como les dije al principio, ya hay varios síntomas, ya hay varios signos, ya hay varias manifestaciones. Entonces, en ese caso sí me preocuparía bastante, porque se está convirtiendo en una enfermedad ya crónica que le puede afectar su estado de salud a futuro. Quizás ahorita hay muchas personas que tienen apnea del sueño, no se dan cuenta, no le prestan mucha atención, igual como eso como ocurre cuando estamos dormidos no nos damos cuenta, pero sí puede ser una situación peligrosa a futuro. Entonces, recomendable asistir al médico, ojalá al neurólogo, ojalá al neumólogo o un especialista en sueño. Doctor, Sandra nos saluda a esta hora. Sandra, por favor, ¿en qué ciudad está usted y qué pregunta tiene para el doctor? Buenas tardes, desde Bogotá. Mi pregunta es, estaba viviendo sola, ahora estoy compartiendo apartamento con una chica y las dos alcobas se comunican. Mi compañera me dice, tú roncas de tal forma que estás levantando las tejas. Entonces, yo tengo sobrepeso, no fumo, pero soy prediabética, tengo tensión alta. El sobrepeso es tenaz, tengo más de 80 kilos, pero pues mis ronquidos son terribles, o sea, nunca me he despertado porque dicen que a veces uno se despierta cuando ronca, pero pues en este momento estoy aterrada porque no dejo dormir a nadie. Bueno, digamos que este caso es muy común cuando hay esos ronquidos intensos, cuando hay obesidad presente. Quizás no haya una alteración como la apnea del sueño, como les mencioné ahorita, pero puedo sospechar que en este caso haya una resistencia al paso del aire de las vías respiratorias y es por la obesidad. ¿Qué ocurre con la obesidad? Hay depósitos de grasa. Recuerden que en la obesidad se puede depositar grasa en cualquier parte. A veces depositamos más grasa en algunas otras áreas que en otras. Hay depósito de grasa en la vía respiratoria. Eso no permite que pase el aire con fluidez. Hay resistencia y eso puede generar el sonido, puede generar el ronquido. Aparte, sumado que haya algún defecto, ¿sí? Que haya algún defecto en la vía respiratoria alta,
sumado también que pueda haber un trastorno del sueño, no lo descarto también por tener la diabetes y la obesidad, también es usual que tengan trastornos del sueño. Entonces hay varias variables, que hay que evaluar en este caso, pero la principal, lo que yo veo así, como me cuentan, porque faltan más datos, es que puede haber una resistencia al paso del aire por la grasa, por los depósitos de grasa que hay en la vía respiratoria superior. Doctor, también nos llama Magdalena. Magdalena, adelante. Doctor, buenas tardes para todos. Soy de Medellín, tengo 53 años, no tengo sobrepeso, no fumo, no tomo, y mis ronquidos, mi esposo me dice que son bastante fuertes muchas veces, no siempre, sobre todo cuando estoy dormida hacia el lado izquierdo. Me recomendaron el médico, el especialista que me vio, la limpieza de las fosas nasales y unas terapias a nivel de la lengua. ¿Usted qué me recomienda para usar? ¿Qué tanto se deben usar estos lavados nasales y por qué los ronquidos sobre el lado izquierdo? Bueno, Magdalena, excelente caso. Entonces aquí tenemos un ronquido por el decúbito, muy similar al que me pasa a mí. Yo también personalmente me hago limpiezas nasales semanalmente, o no tengo como una frecuencia específica. No es malo hacerse las limpiezas nasales tampoco. Yo me las hago pues debido a una cirugía que me hice en la nariz, ya hace bastante. Pero si es por el decúbito, usualmente hay que buscar algo en la nariz que tengan desviaciones septales, o sea, el tabique septal puede estar desviado. También hay que mirar que no tenga un espolón septal, que no vaya a haber hipertrofia de cornetes, que no vaya a haber hipertrofia, o sea, agrandamiento, a eso se llama hipertrofia, de las amígdalas, que no vaya a haber un defecto anatómico en la faringe. Eso hay que mirarlo. No lo veo como una enfermedad por los datos que me da, lo veo como un ronquido simple que puede estar asociado al decúbito, no es nada peligroso. También nos llama el señor Carlos. ¿Usted dónde se encuentra y cuál es su consulta para el doctor Leonardo? Buenas tardes, en la ciudad de Cali. Sí, señor, adelante. Yo tengo pues un ronquido muy fuerte. Fui al médico, me mandaron para la clínica del sueño, estuve toda la noche allá, me salió apnea de sueño. La apnea de sueño me volví, me fui en de la nariz, y me descubrieron que estaban tapados los cornetes, que tenía que operarme de cornetes. ¿Esa cirugía sí es viable para dejar de roncar? Yo tengo 52 años, soy hipertenso, no tengo sobrepeso. Bueno, muy bien. Hipertrofia de cornetes, muy frecuente en las personas que roncan, que se encuentra la hipertrofia de cornetes. Es importante hacerla. No va a asegurar nada porque pues en medicina no hay nada seguro, no hay nada garantizado, pero hay una probabilidad que mejore la apnea del sueño, primero que todo. Más que los ronquidos, yo lo primero que tengo que evaluar es la apnea del sueño, que mejore los parámetros, que mejore las apneas, que no sean tan frecuentes, la saturación que mejore, eso es lo primero. Después, mirar lo de los ronquidos. Si no mejora los ronquidos después de la cirugía de los cornetes, hay que mirar otras cosas. Algo muy común que tienen también las personas que tienen ronquidos es que el cuello es corto. Hay que mirar si de pronto no tienen cuello corto, y eso pues no se va a poder modificar. Eso es un factor de riesgo que no es modificable. O la garganta, sí, o es una garganta muy reducida, es una faringe de pronto muy pequeñita, y que pues en esos momentos tampoco se va a poder modificar esa naturaleza anatómica que tiene. Entonces, y es importante hacer la cirugía porque la necesita, eso sí, después volver a evaluar, después de la cirugía volver a evaluar los parámetros de la apnea del sueño, y después sí revisar el ronquido como sigue. Doctor, varios de los factores estábamos hablando, y lo ha dicho usted a lo largo del programa, es cuando hay obesidad, cuando no hay buenos hábitos, cuando uno se acuesta muy lleno, puede esto afectar. Entonces, a nivel de alimentación, ¿cuál sería la mejor forma de uno alimentarse y hasta qué hora
podría uno cenar antes de irse a dormir y qué tipo de comida? Le pregunto porque, por ejemplo, si yo ceno una hamburguesa o yo ceno una bandeja paisa, me va a ser mucho más difícil digerir por el simple hecho, por el biorritmo, ¿no? O sea, es decir, mientras cuando uno se levanta, el cuerpo está más activo y el cuerpo necesita esa energía. Ya para ir a dormir, eso es como ponerse uno chanclas para acostarse, ¿no? No necesita esa energía. ¿Cómo podemos comer? ¿Qué recomendación le podemos dar a nuestros oyentes que roncan para que ese ronquido no sea tan agudo? Exacto, bueno, excelente pregunta. A ver, primero que todo, no comer tan tarde. Cada vez comemos más tarde, producto de nuestra actividad laboral, de que hay más luz eléctrica, que hay más estímulo visual. Bueno, eso nos está llevando a acostarnos tarde y a comer tarde también, que es el otro problema, no solo acostarnos tarde, sino que estamos comiendo tarde. La cena debe ser antes que se vaya el sol. Eso es importantísimo. Cuando ya no hay sol, o sea, cuando ya llegó la noche, en teoría no deberíamos comer. O sea que nuestra última comida del día debería ser entre 6, 7 de la noche por muy tarde. Ya tarde sería 7 de la noche. Comer después de eso no es recomendable. Que lo hagan de vez en cuando, no pasa nada. 2, si es una comida voluminosa, si es una de gran volumen y que también sea de difícil digestión, tampoco se recomienda. La peor combinación que me parece que la peor combinación que pueden hacer en la noche para comer es grasas y carbohidratos. Esa es la peor combinación.